Черкесхэр, адыгэхэр. Япшӏыкӏублэрэ пшӏыкӏубгъурэ лӏэшӏэгъухэм Европэм исурэтышӏэхэм яеплъыкӏэкӏэ. Джары зэреджагъэр философие шӏэныгъэхэмкӏэ докторэу Едыдж Батрай къыдигъэкӏыгъэ тхылъым. Сыда ащ егъэжьапӏэ фэхъугъэр? Районым сянэ икъуаджэрэ сэ сикъуаджэрэ тыщыт. Тэ тикъуаджэ унагъо щэрэ шъэныкъорэ, сянэ икъуаджэ шъэныкъо. Джы мы къоджитӏур тызэрэшӏэщтыгъ, зы бзэ горэ тыгущыӏэщтыгъ, моу километрипшӏ зыкӏокӏэ ягурыӏощтыгъэп. А яӏори тэ къыдгурыӏощтыгъэп, ар тэ дгъэшӏэгъощтыгъ. Сыд мыр къызхэкӏырэр? Арыти, хэт тянэжъ теупчӏыщтыгъ. Сянэжъ Жанчатмэ япхъугъ, ар тэ Москофым тыкъикӏыгъ ыӏощтыгъ. Еджапӏэм иятфэнэрэ илъэс еджэгъур Батрай къыухыгъагъ яунагъокӏэ къалэу Анталие псэупӏэкӏэ зэкӏожьхэм. А уахътэм Тыркуем узэрэадыгэм ущытегущыӏэн уфитыгъэп, хабзэм ыдэщтыгъэп. Москофыр тыдэ щыӏ? Москофым коммунистхэр щыӏэх. Ащыгъуми НАТО-м хэхьагъэщт Тыркуер. А НАТО-м иполитикэкӏэрэ коммунизмым идэигъэкӏэрэ пропагандэшхо рагъэкӏокӏы. Рагъэкӏокӏы, ау тэ Москофым тыкъикӏыгъэба? Москофыр кӏэрэп, сызэрэгугъэмкӏэрэ моу тихэгъэгу фэдэу тыфаеми тыфэмыеми тегущыпсэ едгъэжьагъ. Гимназиер къызеухым Едыдж Батрай Анкара дэт университетым чӏэхьагъ. Анкарам теджэнэ тызэкӏом, Анкара хасэм тыкӏуагъ. Анкара хасэм тызэкӏом, ай кӏэлэ ныбжьыкӏэхэр университетым щеджэ кӏо нэӏуасэ тыфэхъуизэ, шапсыгъэ кӏалэ горэ къысэкӏуалӏи, зы Джейхьан ыцӏэу адыгабзэ еджакӏэ тхакӏэ зэбгъэшӏэнэу фая ыӏуагъ. Сыфэмые хъуна сӏуагъ. Букварэу Мыекъуапэ школмэ яӏэлъыр сыпашъхьэ къырилъхьагъ. Сеплъым, едж ыӏуагъ. Мыр ариӏуагъ сэ тесхагъ, нэ, пэ къолъэгъуба, адыгабзи сэшӏэба. Тыгушӏуагъ. У, дунае сэ сехъугъэ. Сэ ыӏуагъ, мыхэр тесхагъ, къупкӏурымэрэ сэ етӏанэ къысэупчӏи, къыситыгъ. Джащ тизы етӏанэ сыкъызданэрэ сыда апрельскэ студент къызэсэкӏузэ, зы чэщ мафэкӏэ сыджыгъэ ар. Еджакӏэ зэзгъэшӏагъ. Университетым щеджэрэ адыгэ кӏалэхэу зилъэпкъ гупшысэ къэкӏуагъэхэр зэхахьэщтыгъэх, журналэу Кавказ икъыдэгъэкӏын дэлажьэщтыгъэх, яхэкужъ фэгъэхьыгъэ къэбарыбэ къызӏэкӏагъэхьаным пылъыгъэх. Ащыгъум Тыркуем укъикӏэу укъэкӏоныр е утхэу укъэтхэриныр щынэгъошхощтыгъ. Адыгабзэ еджакӏэ тхакӏэ сэ о озгъашӏэмэ, ар адрэм ригъашӏэрэу яуж дэдэ армием къэралыгъо зеубытым нэсэ минипшӏым къехъоу цӏыфмэ адыгабзэ тхакӏэ еджакӏэ зэрагъэшӏагъэ хъугъэ. Джай фэдэу дэгъоу ӏоф тшӏэщтыгъ, яшӏэщтыгъ тиныбджэгъухэмэ. Лъэпкъ ӏофым хэт кӏэлакӏэхэр Тыркуем щагъэпщынэхэу, къин арагъэлъэгъоу къызэрэхэкӏыгъэри макӏэп. Адыгэ дэий щыӏ, адыгэ дэгъуи щыӏ, тырку дэгъуи щыӏ, тырку дэий мыщ дэгъу. А загъорэхэу джа тэ шӏу тызылъэгъухэрэмэ къэбаркӏэ шъусфэсакъыжь, шъуӏорэмэ шъуафэсакъ, модэ-мыдэ кӏо къэбар къытялъыщтыгъ. Ау сэ ай фэдэу зыгорэм сыхэфагъэп. Имыскӏэрэ сыкъэнагъэмэ, Тыркуем сыкъинагъэмэ, сыхэфэныгъэкӏи мэхъу. Илъэс тӏокӏырэ щырэ ныбжьыгъэр ишӏэныгъэхэм ахигъэхъонэу Едыдж Батрай Германием зэкӏом, лъэпкъым фэгъэхьыгъэ пкъыгъохэм яугъоин ащ щыегъэжьапӏэ щыфэхъугъ. Германием сызэкӏом, тхылъхэр къядгъахьэхэрэм сеплъы, дэтых, картхэр дэтых, ахэм яксерокопиехэр тшӏыгъэх. Ащыгъум япэ дыдэу мы ксерокопиехэр къыӏекӏыгъагъэх. Ар зы загъорэ карткэмэ яквалитети дэгъугъэп. Моущтэу уахътэр блэкӏэу нахьи нахь дэгъухэр къекӏы, тегущыпсэу хьапӏэмэ дгъотырэр тымыгъотыжьын сӏуизэ, зэнкӏэ ксерокопикӏыгъ, тхылъхэри ксерокопикӏыгъ, кӏо ахъщэ сиӏэм фэшъуашэу. Батрай илъэпкъ зэхашӏэ а уахътэм лъэшэу хэхъуагъ. Библиотекэхэр, букинистическэ тучанхэр ащ къызэпекӏухьэх, черкесхэм афэгъэхьыгъэм ар алъэхъу. Джаущтэу нэмыц художникэу Теодор Гершельт исурэтхэр зыдэт тхылъыр ылъэгъугъ ыкӏи къызӏэкӏигъэхьагъ. Тхылъ дэгъу, ай уаси сэркӏэ лъэпӏагъэ. Хьапӏэмэ Студентэу сылэжьэщтыгъэп, ӏоф сиӏагъэп. Сыкъэнэшъущта, сыкъэмынэшъущта Германием ары кӏэщтыгъэп. Етӏанэ кӏо есӏуагъ, мы тхылъыр сӏуагъэ, гъэӏылъи сӏуагъ. Япмо маркитф сӏыгъти ар естизы. Дэгъу ыӏуагъ, мэфитӏа мэфищэ усэжьэщт ыӏуагъ. Къапхьамэ, о уиӏу тхылъыр езгъэӏылъизы. Етӏанэрэ мафэм кӏо зыгорэ къэзгъоти, чӏыфэ къыӏисхи зыкъэсщэфыгъ. Кӏо а тхылъыр маф къэс сытхъоми етхы, сурэтхэри щыӏэх. Тхылъ гъэшӏэгъон. Тхылъэу япэ дэдэ адыгэмэ афэтщэфыгъэр ары хъугъэ. 1378 илъэсым Едыдж Батрай игухэлъ нахь шъхьаӏэ бэкӏэ нахь пэблагъэ хъугъэ, апэрэу ар хэкужъым къэкӏуагъ. Философие гупшысэ зыдиӏыгъэу ятэжъ пӏашъэмэ ячӏыгужъ хэплъагъ. Мыхъунхэр хъугъэ, ар зэкӏэ бгъэкӏожьыщтэп. Тапэкӏэ тыплъэн фай. Дунаим ай фэдэ историе зэкӏэ зыгъэкӏожьыгъэ зыпари лъэпкъ щыӏэп. Икӏыгъэр икӏыгъ, имыкӏыгъамэ дэгъу, рафыгъэр рафыгъ, рамыфыгъамэ дэгъу. Ау джыр тапэкӏэрэ мамырныгъэ тиӏэу тыпсэун фай, тызэдэпсэун фаех зэпстэури. Ащ ыуж пчъагъэрэ Батрай хэкужъым къэкӏуагъ, зэригъэшӏагъэр ылъэгъугъэр бэ. Сэ а гугъапӏэр тымыгъэкӏодынэу сыфэягъ. Ары сыкъызфэкӏуагъэр. Ай пае сыкъэкӏоти фотохэр тесхыщтыгъэх, ахэр къягъэлъэгъущтыгъэх, видеохэр тесхыгъэх. А видеохэр зэрэдунае къякӏухьизэ, Америкэм кӏэрэ итӏанэ садэжь къяхьажьыгъэх, Кавказым техыгъэ видеохэр къыпфэтхьа яӏуизэ сэ тесхыгъэхэр ары. 2002 илъэсым иунагъо игъусэу Едыдж Батрай Адыгеим къыгъэзэжьыгъ. Ыугъоигъэхэри цӏыфхэм ягонэс хъугъэх. Тхьауегъэпсэу еӏо Америкэм нахьыбэмкӏэрэ. Мы ятӏонэрэ заом акӏэ къинэжьыгъэмэ загъорэхэмэ къытфяӏохэрэр зэрэпцӏыхэр къебгъэщыгъ еӏуагъ. Кӏо, сызфэяр джамыстэ. Кӏо, ай теуфагъэу адэ видеохэри, фильмхэри тетхыгъэх, сэ сурэтхэри сыгъоигъэх. Слъэгъурэ згъотырэр сыди орэхъу. Мы изакъоп, кӏо нэмыкӏхэр сиӏэх. Календархэр сиӏэх, тхылъхэр сиӏэх, мыдэ мы бгъэм тырапщыгъ, ахэр сиӏэх. Сыд згъотыми сыгъоигъ, архивым хэслъагъ. Хьапӏэмэ итӏанэ дгъотыжьыщтэп. Ау сурэтхэу ыугъоигъэхэр цӏыф жъугъэмэ ахихьаным игупшысэ гупсэфыныгъэу Батрай къыритыщтыгъэп. Анчок къэкӏуагъ садэжь. Тхьауегъэпсэу къакӏозэ. Мы фэдэ, мы фэдэ сятэ тепхыгъэ ыӏуагъ, ежьыр ары сӏуагъ. Къысэпщэна ыӏуагъ. Анчок сӏуагъ. Сэ чэнэу къытесхыгъэп мы сӏуагъ, адыгэ лъэпкъым, адыгэ культурэм фэзэнэу сӏуагъ. Ау къыостын сӏуагъ. Тхьауегъэпсэу ыӏуагъ. Сыфэщэн ыӏуагъэти, кӏо сӏуагъэ тхылъыгъэ дэзгъэкӏынэу сыфай сӏуагъ, ахэмэ сӏуагъ, укъыздагъэпащымэ сӏуагъ. Къыфыдэзгъэкӏыщт ыӏуагъ. Джа тефагъ итӏанэ мы тхылъыр кӏо сурэтхэр кӏизы, ежьым зелъэгъум лъэшэу игу рихьагъ, итӏанэ игукӏэ ипсэкӏэ хэтэу анахь дахэу, анахь дэгъоу къыдэзгъэкӏыщт ыӏуизэ къытфыдигъэкӏыгъ. Сызэрэгугъэмкӏэри зэриӏуагъэм фэдэ хъугъэ, тхьауегъэпсэу есӏо ежьым. Сурэтхэм адыкӏыгъэу Едыдж Батрай адыгэхэр мы чӏыпӏэм ижъ дэдэкӏэ къыщегъэжьагъэу зэрэщыпсэущтыгъэхэр къэзгъэнафэрэ картхэр боу ыугъоигъэх. Ай нэмыкӏэу ыӏуагъ, джыри къыдэдгъэкӏыщт ыӏуагъ, картхэр къыфыдэзгъэкӏыщт ыӏуагъ. Кӏо игуапэ хъугъэ. Адыгэ культурэм къыфанэба мыр хэт пӏоми уимыгъэукӏытэжьынэу зы тхылъ. Картхэм якъэгъэлъэгъон апэрэу Къэбэртаем щыкӏуагъ, цӏыфыбэми ар лъэшэу ашӏогъэшӏэгъон хъугъэ. Диаспорэ мыщэба Шенгюлрэ итӏанэ Дзыбэ Заримэрэ нэмыкӏэуи а уахътэм щыӏэхэр зэптегъэдэш картхэр сыдэу къэтӏылъыгъэшъам. Ар сэрэп зэпхэр сӏуагъ, шъорэ сэ къышъосӏона сӏуагъ, зэрэсиӏэр шъошӏэ, шъутхьаматэ шъудэгущыӏи. Ай ифэшъуашэ джай теуфагъэу итӏанэ дэгущыӏэхизэ джа фэдэу мы выставкэ зэӏутхынэу хъугъэ. Шӏэныгъэлэжьэу Едыдж Батрай фызэшӏокӏыгъэм ежь ыгукӏэ рэзэныгъэ къыхелъхьэ. Адыгэмэ ялъэпкъ шӏэжь зыкъегъэӏэтынымкӏэ ащ ышӏагъэм ишӏогъэ ин къызэрэкӏощтым уехъырэхъышэнэу щытэп. Сэ сфэшӏэшъумэ сэкӏагъэ. Сызэгущыпсэра сэ сэ сфэшӏэшъущтыр кӏэн фай. Итӏанэ сӏон фай, о хьау умышӏэрэ. Ау загъорэмэ дэгъоу тягъасэжьы. О, морэ морэ. Тымыгъас сэӏо. Ай фэдэ уегущыпсымэ, а узэгупшысэхэр зыгорэ пшӏагъэ кӏагъэп, ащыгъум ужэ зэтелъ. Хьау умышӏэрэ? Зэпстэуми ежь къытефэрэ ищыӏэмэ, нахь сыкъэтӏэтыщт. Лъэпкъ зэхашӏэ зиӏэ адыгэхэр Едыдж Бэтрай лъэшэу къыфэразэх. Ащ фызэшӏокӏыгъэм усэ икъу къыфашӏы. Нахьыбэм къыгурэӏо. Хьапӏэмэ япэрэ мафэм ар сызылъэгъугъэр зэпсэм тхьауегъэпсэу еӏуагъ. Мый фэдиз, мый фэдэ картхэр щыӏэ ащым ары тшӏэщтыгъэп еӏуагъ. Гупшысакӏэхэм, ӏофыгъуакӏэхэм Едыдж Бэтрай гупсэфыгъо непи къыратырэп. Адыгэ лъэпкъым культур-историческэ лексикон, культур-историй лексикон, адыгэхэм якультур лексикон зыгъэхьазырыгъэ. Ар сыд къиубытырэр? Зы гущыӏэ къыхэфэ, Кавказ еӏо, Кавказ еӏо, США, Черкес еӏо, Тевфик Бей еӏо. Хэт Тевфик Бейр? Тевфик Бей еӏо, итӏанэ Лапинский, Полонемщэ къэкӏуагъ. Кӏо джай фэдэ зыгъэхьазырыгъэ бзитӏукӏэрэ, адыгабзэрэ, тыркубзэрэ, инэмысабзи ау ай сегущыпсы. Едыдж Бэтрай адыгабзэкӏэ сэгущыӏэ зыфиӏорэ тхылъыр ыпэкӏэ къыдигъэкӏыгъэу щытыгъ. Ипшъэшъэ цӏыкӏу апэрэ классым зэкӏом а тхылъым хэгъэхъонхэр фишӏынхэу ригъэжьагъ. Сипшъашъэ япэрэ классым зэкӏом, адыгэ классым кӏуагъэ. Пап иӏуагъ, нэбгырищ адыгабзэ лъэшэу, адыгэм адыгабзэ ашӏэрэп. Ау янэ-ятэхэр фаех. Тхылъэ яӏэм методым сызеплъым тэрэзэп. Кӏалэхэр езэщых. Аты бзэр ишӏэрэп. Бзэм имышӏэрэм букварыр ептыкӏэ хъущтэп. Ай метод шъхьафэ. Кӏо ай ишъуигъэзагъ мыр зыгъэхьазырыгъэ. Ари тхьамыкӏэмэ къыдэдгъэкӏыщт. Едыдж Бэтрай ышӏагъэхэм уасэ афэтшӏымэ, тэ тшъхьэ тэлъытэжьы. Сыда зыпӏокӏэ ащ угъоигъэхэм уасэ яӏэп. Адыгэхэм дунэе мылъку уасэ зыфаӏорэм ахэр афэдэх. Тяжъугъэплъ мы картхэм. Илъэсыр ит, адыгэхэм япсэупӏагъэхэр гъэунэфыгъэх. Мыр ары зихе зытетхагъэри тэлъэгъу. Ащ ауасэ нахь къэзыӏэтырэр ижъыкӏэ мыщ адыгэхэр имысыгъо аӏозэ, нэмыкӏ лъэпкъхэм ялӏыкӏо зырызхэм непэ зэраӏорэр ары. Ау бэмэ дэгъоу зэхашӏыкӏы Едыдж Бэтрай тфишӏагъэм ыуасэ. Непэ сыдэгъу. Загъорэ тырахыжьыщэ зыбанэ тхъящызы, ми фэдэ зыгорэхэр щыӏэх, ягъэхъужьы, утщэщт. Телефон къысфящэ. Скӏэрэп. США, Тохъутэмыхъуайкӏэ къещы, Шапсыгъэмкӏэ къещы, Къэбэртаемкӏэ къещы. Ар ахъщэкӏэрэ пшӏэн ӏофэп ар. Джар цӏыфмэ язэгуапэ зэрэхъурэ арызэ, сэри сигуапэ дэт. Зыгорэ тӏэкӏу сыда еӏорэ щыпсы пӏастэм щыбжьый тӏэкӏу хэстэкъощтыгъэм ари сигуапэ дэдэ сэлъэгъу. Федэ горэм лъыхъурэп Бэтрай, илъэпкъ ифедэ закъу зыуж итыр. Ахъщэшхо къыратынымкӏэ нэцӏырэп, сыда пӏомэ ежьыр ыгукӏэ лъэшэу цӏыф баеу щыт. Ифэдэ къыхэкӏырэп, ифэдэ къыхэкӏы. Сызыфэдэ къыхэкӏырэр тхьауегъэпсэу адыгэ ахъщэр ары. Бэмэ къысяӏо, тхьауегъэпсэу къысяӏо. Едыдж Бэтрай фэдэ цӏыфхэр теӏэфэ тилъэпкъ нэмыкӏхэм ахэкӏодэщтэп, къахэлыдыкӏыщт нахь. Аферэм Бэтрай, гухэлъышӏу уиӏэхэр къыбдэхъунхэу пфэтэӏо. Пшӏэнэ зыхъукӏэрэ, лъэпкъым фэлэжьэнэ зыхъукӏэрэ, бэ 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 пшӏэшъущтыр. Сэ бэ сшӏэшъурэп, сфэшӏэшъущтыр кӏагъэ. Джыри сэшӏэ ыкӏи кӏэщт.